Good morning. اليوم راح نكفي بدرس ال equation of first degree، equation of the form ax plus b cx plus d equals 0 times cx plus d equals 0 ax plus b times cx plus d equals 0. Activity 1: solve the following equations. First equation, x minus 2 x plus 3 equal to 0. Second equation, minus x plus 4 times x plus 1 equal to 0. Third equation, 2x minus 3 x plus 4 equal to 0. 2x times x minus 5 equal to 0. Okay, solution: we will solve this equation, x minus 2 times x plus 3 equal to 0. Okay, نحن بنعرف انه اذا كان عندنا رقمين a times b equals 0، then a equal 0 or b equal 0. هيدي القاعدة. إذا معنا رقمين A و B، إذا ضربهم بيساوي 0، يعني واحد منهم على القليلة لازم يكون 0، يعني لازم يكون ال A 0 أو ال B 0. So A times B equals 0, then A equals 0 or B equals 0. فهون نجي لل equation، إذا عندنا x minus 2 times x plus 3 equals 0, then x minus 2 equals 0 or x plus 3 is equal to 0. So x equal to or x equals minus 3. Then we have two solutions, 2 and minus 3. Second equation, minus x plus 4 times x plus 1 equal to 0. إذا minus x plus 4 x plus 1 equals to 0. كمان هون عنا رقمين ضربهم equal to 0، يعني واحد منهم بيساوي 0 على القليل، يعني واحد منهم. ففينا نقول انه هيدا equal 0 or هيدا ال factor equal 0 or هيدا ال factor equal 0. Minus x equals minus 4، هيدي بتصير باخذ plus 4 لهون، بشطب minus ب minus، بصير عندنا x equals to 4. ما بدنا ننسى هيدا ال or، ما بدنا ننساها. هون x equals minus 1. فإذا صار عندنا two solutions. Okay, third equation, 2x minus 3x plus 4. 2x minus 3 x plus 4 equals to 0. Okay, كمان نفس الشيء، 2x minus 3 equals to 0 or x plus 4 equals 0. 2 بناخذ ال minus 3 لبعد ال equal، بصير عندنا 2x equal 3. بقسم هون ب 2 هون ب 2، 2x over 2 equal 3 over 2، يعني x equals 3 over 2 or x plus 4 equal 0. بناخذ ال 4 لبعد ال equal، يعني x equal minus 4. Okay, 2x times x minus 5 equals 0. إذا 2x x minus 5 equals 0. كيف بنشتغلها هاي؟ نفس الشيء، عندنا 2x equals 0 or x minus 5 equals 0. هون. 2x over 2 equals 0 over 2، x equals 0 over 2 يعني 0. نفس الشيء بناخذ ال minus 5 لبعد ال equal، بصير عندنا x equal 5. okay، هلا exercise، solve the following. Solve the following equation. Equations 1 minus x plus 3 x plus 2 equals to 0 minus 4x plus 5 3x minus 1 equals 0 3 5x minus 2 times minus 3x plus 5 equals to 0 أو plus 7 4 3x minus x plus 6 equals to 0. هذا exercise بدكم تحلوه. okay.